Lub no yog tsheb loj na. Peb Hmoob hais tias viv kauj no na, lub no na. Lub no viv kauj na. Tab sis vim rau qhov lub viv kauj no mas nws tsis noj roj yom. Leej twg xav tau los tuaj, lawv yeej thauj tuaj txhua tus no na. Thiab lub viv kauj no tsuas tawm tshiab nyob rau peb teb chaws Amelikas no na. Zaum twb npawg, zaum twb. Viv kauj ko koj yuav qhov twg los npawg? Peb nyuam qhuav muaj muag no. Kuv yog tus tswv tuam txhab ua ntaub ntawv nyob no muaj ua si os. Leej twg yuav tau ib zaug no muaj muag lawm. Ua li los, ib lub li puas tsawg phav na? Peb Hmoob ces ob peb nyuag txheeb xwb. Tsis muaj nqi sau se ces pheej yig los tsheb loj ze na. Ua li yog pheej li ntawd mas ob thiab peb mas 5000 xwb lawm yom. Tawm peb teb chaws no ces yog mus txawv lawm teb chaws tag kis thiab nyob peb teb chaws no pheej yig lawm. Ua li yog peb teb chaws no yog teb chaws dab tsi ne yom? Teb chaws Hmoob lawm. Ua li ua yom. Yog li ntawd, yog li peb Hmoob muaj teb chaws lawm yom? Peb Hmoob muaj tej muaj tsheb loj lawm. Ua tawm thawj zaug. Zoo kawg. Li ntawd peb Hmoob yuav vam meej nkag. Zoo na los. Tau yog li thov tso rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txij no mus peb Hmoob yuav vam meej na.